Die Ruinen. Ich muss zur Basis der Rebellen. Ihr Rebellen. Ja, und? Da komm ich außer. Bin doch da rein, oder? Oder täuscht des? Also, da is zu. So, da is nix. Ja, da möcht ich gar net runner. Da is aa zu. Oh. Ja, wart einmal. Meine schönen Lebenspunkte. Wenn ich schon mal voll hab. Pass auf, was ich tue net. Da schaut doch gar net so verkehrt aus. Beim Scheißen verstorben. Deckt mich! Wo is doch der? Ihr Rebellen! Bin aa da. Los, los, los! Oh Mann, trifft die schlecht. Aus der Bahn, kommt der Chaser. Dem fehlt grad e bissel Munition, gell? Moment, in Westen fehlt ihm. Passende. Du, gell? Krawallbruder. Pass auf, ein Medikit. Nimm des da. Und ich bräuchte Munition. Am besten alles, was ich kriegen kann. Ja, und? Das is alles. Ach so. Wobei, da is zu. Wo spricht denn da? Oh, oh. Es scheppert. Ja, wer war's denn? Hier da. Das Abrisskommando. Ja, da müssen wir so von den Socken haut. Wer? Ja, Mann, woll mich um. Der beansprucht mei ganze Zeit. Un do möcht er jetzt. Oh Gott, wo möcht er do widder hin? Ah, ich seh schon. Do oben möcht er. Ein Scheißer kraxelt gern. Die Frag is, möcht er diesmal nach oben oder nach unten? Nach oben is mir meistens lieber. Toll. Die Sackgasse. Wobei, wo is denn do reingegangen? Pass auf, von irgendwo bin ich gekommen, gell? Oh, wart einmal. Eine Weste. Extra für mich platziert. Samt Medikit. Aber der Mann is einmal auf den Holzweg. Moment. Ich schätz mal, ich muss weiter oben. Ich mein, ich lang noch nicht. Ja, Mann, ich bin hier unten. Tracer, beherrsch dich. Pass auf, da war der Schacht. Da muss ich mit nicht rein. Ich mein, überall muss ich auch nicht rein. Scheiße. Da is Ende. Ja, und dann? Dann möcht er vielleicht doch da umme. Wobei, da möcht er nicht umme. Ja, so, bin ich bescheuert. Dann möcht er vielleicht doch da rein. Aber, wart einmal, unten durch. Ja, ihr seht schon, ich bin ziemlich planlos unterwegs, gell? So wie meistens. Ja, toll, hä? Da bist du nicht mehr richtig draußen, dann bist du schon hin. Ja, wo war denn der Blödmann? Ich sehe ihn. Haltet ihn! Ja, Mann, war da los? Nicht gut, oder? Ich hab bestimmt einen Freund gehabt. Pass auf, was spricht denn do? Ein Schacht und es rumpelt. Ich spring mal in den Schacht, oder? Der macht nicht besser, hä? Jetzt mangelt's mir da an Munition, gell? Blöderweise. Rückwärts. Ja, toll. Du, nee, da unten. Wobei, wenn du unten bist, kann ich dich hinlegen. Lebst du nicht. In den Schädel. Ja, wer war das wieder? Es gibt da eindeutig zwei Feinde, gell? Hallihallo. Ab in den Keller. Trottel. Zwo weniger. Aber zwei folgen noch. Dieses Hirn, hä? Ich hab mir das Ding genau in die Schnauze geschossen. Und Abmarsch. Pass auf. Full House sind wir wieder. Und ich suche immer noch die Rebellen, gell? Diese Hamperer. Aha. Da drin ist der Feind. Ich sehe ihn. Na Mann, nicht gucken, sondern umfallen. Hallihallo. Ein Schwein da. Da liegt der andere. Ja, Mann. War ein bissel eleganter als sonst. Aber ich schätze mal, da drin werd ich nicht glücklich. Ich schau mich da auf. Bleib unten. Ihre Feinde hier. Wart emal. Meine wohlgenährte Gesundheit. Ja, un jetzt? Schlägt der Schert oder was? Hinter dir! Ja, Mann. Den hab ich eingenugelt. In d Lichtig. So, eine Leiter. S Medikit brauch ich net. Oh, zwo Stück. Purer Luxus, gell? Scheiße. Das war's mit der Gesundheit. Ja, mei Bullet Time. Im Moment e bissel Mangelware. Jetzt, wo du's brauchst. Da weiter Treppen. Was haben sie denn da? Ein Reaktor? Ja, da is e Loch. Jetzt schätz ich mal. Do eini, hä? Oh Gott, net schon wieder springe. Kann doch der Jason net. Ja, Mann. Da kriegt die Krise mit dem Jason. Alter, spring! Wobei. Vielleicht mag ich lieber krieche. Tja, fix. Batterie aa noch lee. Ich hätt ja gesagt, ich muss do ummi. Pass auf, do bin ich immer. Panik, wo bin ich? Bin ich grad noch irgendwie do umgekommen. Aber wie weiß keiner, gell? Scheiße! Jetzt muss ich grad mal warten, dass meine Batterie voll is. Damit ich was seh. Sonst renn ich mich do rein. Ja, Herr Akku, jetzt is er voll. Do möcht ich uff, mein Gott. Wenn ich gleich gesagt hätt. Toll. Die beste Begrüßung, die du haben kannst. Pass auf, mit der Bullet Time. Und dann auf die Schnauze. Hallo, Blödmann. Wo is er? Alter. Du, geh. Mit dem red ich gar nicht.